Kok Bada, ini dia datang. Nah, kami menyebutnya rangkok badak karena spesies ini memiliki tanduk di atas paruhnya yang menyerupai seperti cula badak. Jadi ini adalah salah satu jenis burung rangkok terbesar di Indonesia yang dapat dijumpai di Pulau Kalimantan. Nah, burung rangkok ini sangat suka sekali makan buah-buahan, dan di taman ini kami memberinya pisang dan juga pepaya. Dan terkadang mereka akan menyambar serangga yang sedang terbang, seperti lebah dan juga belalang. Nah, biarpun kepalanya terlihat berat dengan paruhnya yang sangat besar. Oke, perhatikan satu lagi di sebelah sana, kita punya Jack. Jadi Jack ini adalah jenis rangkok lingkar. Jadi mereka adalah 2 dari 54 spesies jenis burung rangkok yang dapat dijumpai di Asia dan juga di Afrika. Dan di Bali Bird Park, kita memiliki sekitar 8 jenis rangkok yang berbeda. Nah, sekarang kita akan lihat ya, seberapa tinggi Jack mampu menangkap makanan yang akan dilemparkan oleh pelatihnya. Oke, ini dia, perhatikan, 1, 2, 3, tinggi sekali. Nah, jadi Jack ini adalah yang rangkok yang jantan. Itu dikarenakan Jack memiliki kantung paruh berwarna kuning, sedangkan yang betina kantung paruhnya selalu berwarna biru. Oke, kita coba lagi. Kita akan lihat seberapa tinggi Jack mampu menangkap makanannya. Nah, jadi ini adalah salah satu keunikan dari jenis burung rangkok menangkap serangga di alam liar. Oke, ini dia. Come on, Jack. Nah, ini dia, semuanya perhatikan, 1, 2, 3. Ya, tinggi sekali. Nah, sesungguhnya ini adalah salah satu keunikan yang dimiliki dari jenis burung rangkok, di mana biasanya mereka akan menyambar serangga yang sedang terbang, seperti lebah dan juga belalang. Nah, biarpun postur tubuh bagian atasnya terlihat berat, namun mereka mampu terbang dengan sangat ringan. Dan burung rangkok dikenal sebagai burung penyebar biji-bijian yang sangat handal di alam. Yang artinya mereka akan makan satu buah dari satu pohon dan akan menjatuhkan biji tersebut jauh dari pohonnya. Dan biji tersebut akan tumbuh kembali menjadi pohon baru. Maka dari itu mereka disebut burung penyebar biji-bijian yang sangat efisien. Jadi Anda bisa dengar ya, ketika burung rangkok terbang, kepakan sayapnya terdengar sangat keras. Nah, itu dikarenakan burung rangkok hanya memiliki 1 set sayap terbang saja. Dan kebanyakan burung memiliki 2 set sayap terbang, yaitu yang primer dan juga yang sekunder. Nah, burung rangkok ini juga adalah satu-satunya burung di kerajaan burung, di mana mereka memiliki bulu mata yang sangat lentik. Oke semuanya, sekarang kita fokus ke Bruno ya, yang besar ini. Karena Bruno juga akan mencoba menangkap buah yang akan dilemparkan oleh pelatihnya. Dan bantu kami untuk menghitung berapa banyak buah yang dapat Bruno tangkap pada pagi hari ini. Oke, ready trainer? Oke, kita hitung bersama-sama ya, mulai dari sekarang. Oke, count Bruno. 1, lagi 2, 3, 4, lagi sekali 5, yang terakhir bonus untuk Bruno 6 potong buah pada pagi hari ini. Nah, jadi Bruno ini menetas di taman ini dan merupakan salah satu program pengembangbiakan kami yang sangat berhasil. Oke, thank you so much trainer. Good job Bruno. Sekali lagi beri tepuk tangan untuk Bruno. Nah, baik, kali ini kita akan lihat jenis burung lainnya. Kita memiliki beberapa jenis burung air. Nah, mereka ini memiliki kaki serta paruh yang panjang. Itu dikarenakan spesies ini mencari makanan di muara sungai maupun rawa-rawa. Nah, ini dia zabu. Zabu adalah jenis bangau marabu. Jadi bangau marabu ini adalah bangau terbesar yang dapat dijumpai di dunia. Asalnya dari Afrika. Nah, spesies ini sangat suka sekali makan bangkai atau hewan yang telah mati. Dan terkadang juga mereka sangat suka makan ikan, udang, dan juga hewan yang berbuku-buku lainnya. Dan perhatikanlah, zabu memiliki kepala yang botak ya. Jadi bukan berarti dia adalah burung yang sudah tua. Nah, melainkan ini adalah salah satu karakter fisik alami mereka di alam liar dan memudahkan mereka saat bersentuhan dengan bangkai. Nah, untuk burung air selanjutnya, kita memiliki burung air dengan bulu berwarna putih. Ada yang bisa lihat?
di mana Milky? Oke, itu dia di belakang Anda. Nah, jadi Milky adalah jenis burung bangau blue wall. Ini dia kan? Nah, sesungguhnya ini adalah bangau yang hampir terancam punah. Itu dikarenakan mereka hanya tersisa tidak lebih dari 4.000 ekor saja di alam liar. Milky, panggil Milky. Nah, sama seperti sabu, dia sangat suka sekali makan ikan, udang, serta hewan yang Milky. Nah, sekarang pelatihnya memberinya ikan mujair segar. Nah, Milky ini memiliki bulu berwarna putih cantik dan dikombinasi dengan sedikit warna hitam di bagian sayapnya yang membuat dia terlihat sangat menawan. Nah, dia memiliki kaki semiselaput ya, disebut semiselaput karena biasanya spesies ini mencari makanan di sekitaran rawa-rawa. Nah, terlihat pendiam, namun Milky biasanya akan menghentakkan paruhnya saat dia merasa dalam bahaya. Dan biasanya juga ini adalah typically burung yang pendiam, namun mereka akan bergerak cepat ketika melihat mangsanya di alam. Oke, good job Milky, bye! Oke, Bali Bird Park memiliki 1.000 burung dengan 250 spesies yang berbeda. Kali ini kami akan tampilkan salah satu jenis burung paruh bengkok tercantik di alam. Nah, sekarang kita sambut Gabriel, jenis burung makau sayap hijau. Ini dia datang. Nah, spesies ini berasal dari hutan Amazon di Amerika. Namun Gabriel menetas di taman ini dan merupakan salah satu program pengembang biakan kami yang sangat berhasil. Nah, perhatikanlah saat Gabriel terbang. Dia terlihat cantik sekali dengan warna bulu yang berwarna-warni dan juga ekornya yang panjang. Jadi semua jenis makau memiliki karakter fisik yang sama, seperti kepala bulat, ekor panjang bertumpuk, badan langsing, serta warna bulu yang sangat mempesona. Nah, tidak hanya cantik, namun mereka juga dikenal sebagai burung yang luar biasa pintarnya. Nah, di Bali Bird Park kita memiliki banyak sekali jenis burung makau, dan kami mengembang biakan mereka. Nah, biasanya spesies ini bertelur 2 hingga 3 butir, dan masa inkubasinya yaitu sekitar 1 bulan lamanya. Nah, burung makau sangat suka sekali makan kacang, biji, dan juga buah-buahan. Nah, terkadang mereka bisa memakan buah yang beracun. Nah, saat mereka makan buah yang beracun, mereka akan langsung menjilati lumpur atau tanah liat yang dapat dijumpai di pinggiran sungai Amazon untuk anti toksik atau anti racun. Oke, 1, 2, 3, cantik sekali. Thank you so much guys. Nah, baik, kali ini kami akan menampilkan kepada Anda beberapa jenis burung kakak tua dengan warna bulu putih cantik di sekujur tubuhnya dan juga jambul kuning besar mereka yang sangat menawan. Nah, kita punya jenis kakak tua Triton atau kakak tua Galerita. Ini mereka datang satu persatu. Nah, kakak tua digolongkan sebagai satwa yang pandai ya. Itu dikarenakan mereka pandai dalam menirukan suara. Nah, terutama suara manusia. Nah, biasanya mereka menirukan suaranya ini untuk menarik lawan jenis atau mempertahankan daerah kekuasaannya. Nah, jantan maupun yang betina dari spesies ini memiliki warna bulu yang sama. Namun yang jantan memiliki bola mata berwarna hitam. Sedangkan yang betina bola matanya selalu berwarna coklat. Nah, sama seperti jenis paruh bengkok lainnya, makanannya adalah kacang, biji, dan juga buah-buahan. Nah, maka dari itu, spesies ini memiliki paruh yang sangat-sangat kuat. Dan di alam liar, jenis burung kakak tua mampu bertahan hidup hingga 40 tahun lamanya, dan mungkin saja lebih. Namun, sebagian besar dari mereka ini masih sangat muda, umurnya baru 4 tahun sekarang. Dan di Bali Bird Park kita memiliki banyak sekali jenis burung kakak tua, dan kami mengembang biakan mereka. Nah, biasanya burung kakak tua ini menetaskan telurnya yaitu 1 sampai 3 butir. Dan masa inkubasinya yaitu sekitar 1 bulan lamanya. Nah, kita juga memiliki beberapa jenis burung kakak tua alba dan juga kakak tua umbrella ya. Nah, kita menyebutnya kakak tua umbrella karena mereka ini memiliki jambul yang mirip seperti payung saat terbuka. Nah, sama seperti kakak tua lainnya, makanannya adalah kacang, biji, dan juga buah-buahan. Nah, tidak hanya burung kakak tua, kita biasanya juga memiliki beberapa jenis ayam-ayam mutiara yang suka bergabung di pertunjukan ini. Nah, mereka juga sangat suka sekali
berkeliling di taman ini, dan saya rasa Anda suka juga untuk melihat mereka di sini. Nah, kita membutuhkan waktu sekitar 4-6 bulan biasanya untuk melatih burung-burung kami di sini. Namun kami tetap menjaga insting alami mereka di alam. Oke, kita sebentar lagi akan menyaksikan beberapa jenis bebek. Nah, jadi bebek ini sangat sering sekali ya dijumpai di Bali. Dan biasanya dipelihara oleh petani-petani di luaran sana. Dan juga dimanfaatkan telur serta dagingnya yang sangat ada lezat. bebek tuh. Oke, ini mereka datang satu Bebek persatu. tuh. Nah, kali ini kita memiliki volunteer ya, volunteer bebek. Oke, adik, ayo sini kita ikut kasih makan bebeknya. Ayo, bebeknya di sini. Jalan ke sana. Oke, tinggal dilempar aja makanannya, nanti mereka ikut. Oke, ayo maju ke depan sama kakak. Boleh tahu siapa namanya? Bagler. Adik. Malu-malu ya. Nah, jadi siapa yang tidak mengenal bebek yang satu ini ya? Sangat sering sekali dipelihara oleh petani di luaran sana. Ayo sini lagi jalan. Nah, dan dimanfaatkan daging serta telurnya yang lezat. Ini adalah jenis bebek Bali domestik. Nah, jika Anda melihat menu bebek betutu di restoran luaran sana, jadi bebek inilah yang mereka gunakan. Nah, sangat lezat sekali sebagai sate maupun makanan khas Bali yang disebut lawar. Namun, bebek-bebek kami di sini adalah bintang pada pertunjukan kami. Nah, bebek juga sangat penting pada upacara agama Hindu di Bali, yaitu sebagai upacara mecaru atau upacara pembersihan. datang lagi tuh. Oke, kasih lagi yang banyak semuanya, dituang aja nggak apa-apa. Oke, lagi. Nah, bagus. Nah, taruh di bawah aja deh, nggak apa-apa. Nah, ikut kakak, ayo jangan kemana-mana, sini, berdiri di sebelah sini. Datang Nah, lagi. baik Bapak Ibu dan adik-adik semua, jadi bebek dan juga jenis burung kakak tua adalah burung terakhir pada acara kali ini. Dan untuk acara selanjutnya kami masih punya Basic Instinct Bird of Prey Wild Encounter jam 11.30 di pojok sana. Nah, sekali lagi terima kasih sudah dapat bergabung dan selamat berlibur di Bali Bird Park. Terima